Miya viral wngmani, je lamano twi je viral wng tonglaimani, abono bobo hai bwswk jor twi tamo nong ba kamini khobor sai khna rwgadi. Puilano hambai chini takhukno jorani bagwi. Ola chini a lama hotat chake borok buphuru bo plan nao laini am hai khe media rokno ringkha ang bo saimiya. Borok rega tanglaima tanglaima se borok amono plan khlailainai. Media ringo hwnwi ang kisa khwnakha ta, media phaimani pore o. Hwnkha hinkhe chwng to a lamani bagwi already no chwng to saimankha chini sir Manob chwngno sajakno tongo. Mane nongno a lama wngnai, wngsinai tabuk le wngsinai chwngbo bar bar sir chini sir no samani, pore no bobo chwng je sanmani, sanmani wngwi no bobo chwngno mane chini samungno bo success khaina bagwi bobo chini bini sakno tharwi no chini a lamani bagwi bobo belai kheno bini sakno tharwi samung khaikha ta amoni bagwi chwng mane chwngbo tabuk khe mansinai hinwi no khao chongwi tongma se borok tamo khe hotat chake borok a media ringlaina amo hai khe salaikha abo bo ang siliya hwnkhe hwnkhe tokhono chini sir chwngno chini ro phaino chwngno sajak tongo. Chwngno aphuru engineer rok bai bo kok sarikha, khwnarikha. Nongni aphuru June, July ni bisingo no nongni a lama already wngwi thanai hinwi chwngno bo aphuru sai khwnarwkha. Hwnkhe a engineer chwngno sahorwi khwnarwo ta. Hwnkha hwnkhe chwng naisingwi tongmani bisingo no iko tabuk o bo wngkha hinwi no tongma se borok abo hotat chake tamo khe ringlaikha abo saimaliya ta ang bo yang bagwi. Sana rwngya ta ang bo borok buphuru ang media rok ringlaikha tamo wngkha aboni bagwi nakar sankha ta ani para ni wngwi ang nakar sankha ta chini sir Manob. Emne khe lama rwna hinwi already Bidhan Sabha o kagoj kajak omo hai da? Proposal nokhojak no tabuk sajora. Tabuk jora ongkhojak? Nokhojak, o lama already wngsinai hinwi no. Aphuru nwng tongo na? Tongo ang. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Sukalakshmi Debbarma. O kamini no? O kamini no, ang Ramchandra Parani no. Ramchandra Parani. Ramchandra Parani. Tongmani. Je omo wngkha Gati constituency ni bisingo khopjak, omo wngkha MLA Manav Debbarma ni area. Oro je social media o je viral wng tongmani, je lama ni no twinai, omono twi bobo hai rok norok tini je ringmani karon. Je puilano hambai chini media takhukno, chwngno oro coverage khlaimani bagwi. Kok khe obono je miya swkango kaisa viral wngkha je borok, othocho borok saimaya no wngkhana, chwng chini MLA sir bai chwng bini nogo bo thangwi nai kok salaikha, sir saka je chini MLA sir bo niji bektigoto eko SDO bai kok sarikha, engineer rok bai kok sarikha, office nangjak hinwi. Aphuru saka je nongno lama 100% wngjak, tobe jora kisa nasing tongo, watwi bo wng tongo bwskango, hai khe ta kaisa o watwi ni season o khlai kha hwnkhe sorok hamya wngnai se hinwi ano niji bo personally bo sajak tongo. Hwnkhe aboni pore je chini Gita madam phaiphuru chini omora o no tabuk chini Dilip Debbarma ni nogo phaiphuru bo bongno kok sarkha je o lamani bagwi, aphuru bo direct engineer bai kok sarkha chini sir Manob, norok obisas wngkha khe khwnadi hi hinwi, aphuru bo khunju krai krai khe bo phone khlai kok sarikha je o lama wngjak, je soru wngnai je rang kisa phano kwrwi wng tongkha aphuru haini bagwi khlai maya, obo hai hinwi chini sir sabo ta. Hwnkhe abo borok ba abo saimaya na ba saide mankha to saimaya bongno phiya ang to sajak no je kasukha kasukha hinwi. Hwnkhe hothat khe buphuru borok abo tisai khlai laikha, abo khe ang tei saimaliya ta. Aisa je engineer phai mani khe abo khe o para o no phai nai thang phaikha hai da? Chini o para o engineer phai thangkha, subo suka, ang niji bektigoto ni chini motha phaimani pore, ang niji bo ma suka je ponchayat songbai kwrwngwi nai borok soho khlainai suka, ang niji bektigoto phita kwrwngwi nai scooty bai poito chalogwi suka. O lama no bwswk meter bwswk tamo. Jodi bisas thangya hwnkhe iko naimano je oro chini iko nokhorjak tongo. Kagoj nokhorjak tongo. Iko norok oro porwi naimano je abo lama dangkha wngya wngnani bagwi kagoj phaijak already. Amtwi rok ta. Hwnkhe tini omo hai rokno je borok tongma hai khe, jodi omo hai miya rogo nukkhana norok viral wngmani omo twi le tamo kok sana muchung? Obo je miya hothat khlainai je Facebook o nugwi rikha, nugwi rikha khe ang uanajakha hai, mo bo khe tisai rikha. Omtwi wansukha, omtwi khe wansuk pore khe chwng kwrwnglaikha, kisa kok salaikha, momo hai wnglai tongkha, bahai khlailainai, abar kok swnglaikha, amtwi rok ta. Emni khe kamini mung tamo? Emni o kami hinkhe romdi, iko chini omo Horikanto Para, Gabuddi Horikanto Para hinjago ta.